Hvernig er stendur? Hvernig er stendur? Já. Bara nokkuð vel. Já, bara svona aðeins að kíkja á völlinn og fá tilfinninguna fyrir höllinni. Þetta ánægð með aðstæður? Aðstæðurnar eru mjög flottar. Mjög vel gert þessum er. Ljósin, góð og bara allt saman mjög flott. Hvernig þetta stendur? Ég er alveg 120. En þú Tinna, hvernig ert þú stend? Ég þarf að gera þrefalt. Bara það er eitthvað einu.